Norvegia. Já, kom aðstofan! Sigur á velli 1 var Kristján Jónsson Jóður. Nú keppa á velli 1 til Hlynur Helgason, Grindavík og Sigurður Sigurðsson Grutti. Og tilbúinu þar verða Jón Þórunnsson Jóður og Tómas Tómasson Ármanni. Já. Rétt þetta! Já, há. Þú tök, Linur. Þau voru henni að brjóta já, nóg fótt fætinum, flott þetta. Hvað svo sig? Ástór! Flott ástór, góð bara þetta. Halda.